Henffych a chroeso I Bwrdd Twristiaeth Hansh. Fi yw Daniel a Callaghan a heddi, wel, fi ddim technically byw yma, ond for the purposes of this exercise, fi'n gwybod popeth am y dref. Croeso I Bwrdd Twristiaeth Hansh Sanclêr. Pwy ffac yw Claire? Fe yw Claire. Cofeb merched Beca. Ni gyd wedi clywed am hanes y merched. Bechgyn. Anyway, ni gyd wedi clywed am hanes rhain yn y 4edd ganrif ar 15 yn Sanclêr. Ac yma cafodd un o'r tollbyrdd I ddymchwel. Fun fact, peidiwch â gadael eich cych I gachu rhwng fan hyn neu gewch chi ddirwy o 1000 o bunnau. Dyma County Stores. Dyma'r becw sy'n mae dad yn gweithio ynddo. That's it. That's the scene. A dyma gofeb y Dwrch Trwyth, neu'r Dwrch Trwyth. Os chi'n gyfarwydd y chwedl Culhwch y Golwen, wel, dylech chi fod yn gyfarwydd ar boi ma. Ac yma yn Sanclêr, mae pawb yn obsessed â'r creadur yma. Pob man chi'n edrych, mae yna Dwrch Trwyth yn rhywle. Ond yn ôl y chwedl, mae dyfa grib a gwellau rhwng eglisiau, bach fel Donald Trump. A fan hyn, maen nhw'n gweud 1 yn y twrch, 2 yn y ffwrch. Dyma barc sglefrio Sanclêr, fel y gwelwch chi. Oedd hwnna sydd ddim mor hwydd o'n i'n disgwyl. Massive skate community fan hyn. Gnarly dude! Mae probably pawb sy'n dod yma naill ai'n chavs yn yfed neu'n... Sick! Mae'n debyg bod yr afon sy'n ar bwys y castell wedi gallu dal llongau hyd at 500 tunnell. Bo' 'na rhyw bwysau a 2 statw o'r Liberty, neu 50 Mr Urdd. It's a very Does nawr ych chi'n meddwl bod Mackies yn Hwlffordd a Chywyrddin yn ddigon I glatio band 2022 cafodd un I agor yn Sanclêr. So I leia nawr, fi'n lli cerdded I hôl milkshake a cheese bites yn lle gyrru. Every cloud, eh? Thank you, Ronnie. A mae hwn, I guess, hwn yw'r peth agosaf gewch chi gelfyddyd yn Sanclêr. Pwll trap, neu pwll trip, sef I wir yn byw. A chyn mynd lan i'r tilefyn hyn, mae yna bwmp dŵr sydd fel arfer yn wych ar gyfer torri syched. Dwi'n ni'n defnyddio hwn lot ar fy lockdown walks gael top-up bach, ond ers y cost of living crisis, chewch chi ddim drip mas ohono fe. Ond y gyd sydd yn pwll trap, really. Just bwmp dŵr sydd yn hyd o'n gweithio. Say no more. A dyna ni. Sanclêr, gobeithio bod chi wedi joio a wedi dysgu rhywbeth heddi. Ac hyd at heddiw, ni dal I ofyn, pwy yw Claire? Neu beth yw Claire? Neu pam yw Claire? Nos da.